Mas tsis cuag tas cov kub, ces ntsib nws tas li ces nws ntshai, nws txawm txhij pheej khiav tas, txhij pheej caum qab, khiav mus tas li ntawd caum nws qab tas li, ua ua tuaj ces nws khiav khiav tas zog los cov dheev txog ces yog tus ntxeeg Vajtswv ces thaum ntsib kev khwv tuaj ces nws los thov Vajtswv. Los txog coj mus ua thov Vajtswv ces Vajtswv yog koj pom zoo ces koj cia li muab niag dais no pais ua ib tug ntseeg mus. Ces niag dais kuj pom tias yawg ntawd kuj khiav tas zog thiab pom yawg ntawd zaum ua niag dais ntawd kuj txhos caug ua thov Vajtswv ces Vajtswv ua koj tsaug los no koj pub kuv tau ib pluag zaub qab dawb huv no no tias. Tab sis peb ntseeg li koj txoj lus tau qhia tias peb ntseeg thiab ua neej ncaj ncees, peb thiaj li tau noj xov tau lub teb chaws. Tau li ntawd peb yog neeg txhoj neeg txhaum, thaum peb ua yuam kev ib qho dab tsi twg lawm kom peb txo tig rov qab los cuag koj, peb ua koj tsaug. Lub sij hawm muab txhua yam no fij txog ntawm koj, peb thiaj tuav Tswv Yexus lub npe thov, Amees. Neeg lawv dab tab sis tej lub sij hawm peb muaj kev kaj siab peb tsis pom, tab sis thaum lub sij hawm peb muaj kev tu siab tuaj lawm peb mam cov peb. Mas hnub no kuv ntsib sawv daws yuav coj peb sawv daws los sib cog thiab kawm Vajtswv txoj lus tsim txom tus uas fwm Vajtswv. Mas peb saib tau tias thaum cov neeg Yixalayees tawm tim teb chaws Iziv, lawv qhov tim teb chaws Iziv los mas Vajtswv yog tus sam fwm txoj cai rau cov Yixalayees coj. Nej mus nyob rau lub teb chaws kuv cog lus tseg rau nej mas nej yuav siv li cas, nej yuav coj li cas, nej yuav ua li cas. Ces Vajtswv yog tus muab cai rau lawv, tab sis txoj cai ntawm hauv Vajtswv txoj lus thaum ub lossis txoj cai Vajtswv sam fwm rau cov Yixalayees lub ntsiab tau ntshis rau Yexus Khetos. Peb xyuas tias yog coj tau mas, peb xyuas nyob rau cov Yixalayees mas lawv coj tau mas Vajtswv hlub, tab sis lawv ua yuam cai mas Vajtswv rau txim. Ntau leej ntau tus tiam nyob hauv Vajtswv txoj lus thaum ub mas raug Vajtswv rau txim rau thiab ntau tus tau tas sim neej. Peb saib tias thaum lawv los mus nyob rau tom roob maj sab qhua yuav nkag rau hauv Vajtswv cog tseg tsis tshua. Cov neeg uas ntuj tom teb chaws Iziv no rau mas nkag rau hauv Vajtswv teb chaws mas tsuas tshuav ob leeg xwb, Kalej thiab Yauxej nrog yug teb chaws mas tau tsuj teb chaws Vajtswv cog tseg. Dua li ntawd cov neeg tuag tag tib si nyob rau tom roob. Cov uas yuav nkag rau lub teb chaws Vajtswv cog lus tseg yog cov yug 40 xyoo nyob tom roob maj sab qhua, lawv mam tau tsuj lub teb chaws Vajtswv cog lus tseg. Mas peb xyuas tau tias ua rau lawv ntshai, txoj cai ntawd tsim rau lawv ntshai, tab sis qhov kev ntshai ntawd tsis ua rau lawv fwm Vajtswv, yeej ua rau lawv khiav deb, yeej ua rau lawv tawm tsam Vajtswv. Vajtswv yog tus tsim cai coj mus tswj lawv, thiab Vajtswv txib Mauxes, thiab Vajtswv hais rau Mauxes, Mauxes los qhia lawv tag, lawv tsis puab mloog los pe, puab mloog los coj thiab puab mloog los rau lawv fwm. Mas Vajtswv tsis zoo siab rau lawv, peb xyuas tau tu ntawm cov Vajtswv txoj lus cog tseg rau cov neeg Yixalayees, mas Vajtswv txoj moo zoo ntsiag to 400 lub xyoo, tsis muaj ib tug xib hwb cev Vajtswv lus twg qhia txog txoj kev cawm dim rau lawv. Mus nkag mus kiag mus txog rau thaum lub sij hawm Tswv Yexus los tuag saum tus ntoo khaub lig thiab Tswv Yexus sawv qhov ntxa rov qab los, mam hnov Vajtswv txoj kev cawm dim. Thaum lub sij hawm uas Tswv Yexus txoj kev tuag saum ntoo khaub lig, Tswv Yexus sawv qhov ntxa rov qab los mas txoj moo zoo nrov thoob lub ntiaj teb, pawg ntseeg pib tsim tsa muaj nyob rau nroog Yeluxalees thiab nyob rau hauv Kauleethaus, nyob rau nroog, nyob rau Efexaus, mus nyob rau hauv Kalatias, thiab ntau thaj tsam tom qab Tswv Yexus tuag saum ntoo khaub lig, Tswv Yexus sawv qhov ntxa rov qab. Txoj cai Vajtswv cog lus tseg rau cov Yixalayees ntawd los tiav rau thaum Tswv Yexus los tuag saum ntoo khaub lig thiab Tswv Yexus sawv qhov ntxa rov qab. Peb xyuas tau tias hauv Vajtswv txoj lus thaum ub mas Vajtswv siv txoj cai coj los qhia thiab tswj fwm cov neeg Yixalayees, tab sis tsis muaj leej twg fwm Vajtswv. Ntau leej coob tug cov neeg Yixalayees raug tuag thiab kawg txhua qhov yus lub teb chaws li mas tsuj rau lub teb chaws li Vajtswv cog lub tseg xwb. Yog li ntawd sawv daws tas txoj sia tas tab sis vim rau qhov sawv daws yog tsis hwm Vajtswv, tsis mloog Vajtswv txoj lus. Yog li no ces peb txawm pom tau hais tias cov ntseeg tom qab uas Tswv Yexus tuag saum ntoo khaub lig, Tswv Yexus sawv qhov ntxas rov qab los, lawv mam los mus mloog thiab thaum muaj txoj cai li ntawd los tswj fwm, lawv mam pom tau tias Yexus los tuag saum ntoo khaub lig, Yexus sawv qhov ntxas rov qab los, lawv mam los mloog tias ua li peb ntseeg ntawm ne, peb puas tseem coj txoj cai? Yog peb ntseeg ntawm peb puas tseem coj txoj cai? Rau qhov peb poj koob yawm txwv yav thaum ub uas Vajtswv coj qhov tim teb chaws Iziv los txog rau niaj hnub nim no muaj txoj cai tswj fwm cov neeg Yixalayees, peb puas tseem coj txoj cai? Lawv los mus mloog li ib txhia mas lawv tias yog txawm yog peb ntseeg ntawm no peb yuav tsum tau coj cai os. Yog peb tsis coj li Vajtswv txoj kev cai mas peb yuav tsis dim thiab peb yuav tsis yog neeg ntseeg Vajtswv. Tab sis kom peb to taub hais tias nyob hauv tim Vajtswv txoj lus thaum ub mas yog thaum kev cai, thaum kev cai mas leej twg ua txhaum mas tus ntawd tuag. Tab sis hauv Vajtswv txoj lus tshiab mas yog thaum kev hlub. Coob leej ntau tus los ntseeg Vajtswv, lawv hais tias kuv los ntseeg Vajtswv, kuv tsis hwm Vajtswv, kuv zaum no kuv mus noj Yexus rooj mov tas kuv mus ua yuam kev, kuv rov qab los los kuv noj Yexus rooj mov tsis pom hnov Vajtswv ua tag nrho qhov twg ne. Kuv zoo kuv li qub, yog kuv ua yuam kev tas kuv tsis muaj leej twg pom, ntuj nyob ntuj ntsiag to, teb nyob teb ntsiag tid, ntshe Vajtswv tsis pom. Tab sis kom peb to taub tias hauv Vajtswv txoj lus thaum tshiab yog kev hlub. Kev hlub ntawd txoj kev txiav txim tos txog hnub uas Tswv Yexus rov qab los rau ntiaj teb, lossis txog hnub uas peb tso lub ntiaj teb no tseg uas Tswv Yexus rov qab los txiav txim rau lub ntiaj teb, peb mam nrog txoj kev txiav txim ntawd xwb. Yog li no ces coob leej ntau tus txoj kev hwm Vajtswv txawm nqa rau ntawm sab nqaij daim ntawv xwb. Sab nqaij daim ntawv mas koj yog tus ntseeg kuv, kuv yog tus ntseeg thiab tiag. Tab sis sab lub siab peb siv raws li txoj cai lawm xwb. Yog li no peb pom tau hais tias txiv pos laus thiaj teb tias tsis yog coj raws li kev cai xwb, tab nws yuav tsum yog tus ntseeg xwb, yuav tsum yog tus ntseeg xwb. Nyob rau Kalatias tshooj 3 nqe 11 mas nws hais li no tias, yog li ntawd peb paub tseeb hais tias tus uas xyaum coj raws li Vajtswv txoj cai tsis yog tus uas Vajtswv suav hais tias yog neeg ncaj ncees. Tseeb tiag, peb neej ua neej nyob kev lawb dab cia yog kev ntseeg Vajtswv. Tab sis ntau zaus peb yog neeg lawb dab mas peb ua mus ua tuaj ces peb yog neeg coj cai lawm. Yav thaum ub 20 lub xyoo dhau los peb cov los ntseeg Vajtswv los lawb dab mas koj ntshai saib tag nrho tej ntawd koj tuaj mus pe hawm Vajtswv mas dev tsis tau ua suab tsis tsauj ua suab ntag. Ntsiag to li ntawd tuaj mus pe hawm tau Vajtswv, tab sis niaj hnub nim no mas yog txoj cai rau peb pe hawm Vajtswv xwb. Sawv daws yuav pe hawm Vajtswv ntaus nruas luaj nruas tawv doog tiaj los tsis mob kuv. Ntau leej ntau tus tuaj tseem txib txuas tuaj tso ntawm kaum tsev, tseem nqa npoov tuaj tso ntawm tej kaum tsev tag huv tib si, tom luag tus xib tub no mas qhia ntev dhau lawm, raug lawm. Ces txoj kev ntseeg Vajtswv ntxeev los ua txoj cai rau peb pe hawm Vajtswv. Tab sis Tswv Yexus tias tsis yog koj coj raws li kev cai ces Vajtswv suav tias ncaj ncees, tab sis koj yuav tsum yog tus ntseeg. Ces niaj hnub no nim no kev lawb dab mas yog ib txoj cai tshiab rau peb. Txoj cai tshiab hloov pauv txoj cai qub. Peb Hmoob mas tsis muaj cov Yixalayees txoj cai, peb Hmoob yog coj cai mas coj cai kab li kev cai dab ua qhua, laig dab, hlawv ntawv tshuab qeej ntaus ntuas, no mas yog cai Hmoob tiag. Cai Hmoob ces Hmoob cai mas zoo li dev ua cai xwb, tseeb tiag Hmoob kev cai kawm ces kawm ua ntees tuag xwb, tsis kawm ua ntees ciaj. Tab sis cov Yixalayees lawv txoj cai mas Vajtswv sam hwm rau lawv coj. Lawv thaum lub sij hawm peb los ntseeg Vajtswv lawm, peb muaj cai, cai nyob rau tuag ntseeg, cai noj cai haus, cai tis npe hluas tis npe laus, kuj muaj cai tshoob kev cai kos cai fij vaj fij tsev, muaj cai tis npe thiab muaj cai ploj cai tuag. Peb muaj nyob rau hauv ntau tus mas lawv ib tug tau tas sim neej mas lawv quaj. Yog nej cov xib hwb txawm yog nws tsis ntseeg los nej tuaj ua cai rau mas nej tuaj ua cai rau, mas nws sov siab rau txoj cai ntawd yog txoj pab kom peb tib neeg li thaum lub sij hawm uas noj mov mas ua Vajtswv tsaug. Qis mus ua Vajtswv tsaug, Vajtswv koj tus kws pub rau kuv, kuv thiaj tau noj tau. Tab sis tawm tuaj ntawd mas qhov uas peb coj cai li ntawd ces peb coj cai li ntawd xwb. Tseeb tiag, peb lub siab tsis ntseeg Vajtswv. Ntau zaus tej tug lawv haus dej haus cawv, kwv txhiaj yuam pov lawv hais tsis thov Vajtswv ua Vajtswv tsaug noj mov ntev heev dua peb cov ntseeg thiab. Ua tsaug noj mov ntev heev dua. Mas peb xyuas rau tias cai tis npe laus cai tis npe hluas, mas yav thaum ub mas peb tis npe mas peb muab laig dab, peb muab ua tias tis npe mas peb muab ua thov, peb laig dab thiab muab ncej puab qaib rau, hu plig rau peb tis npe rau tus me nyuam ntawd. Tab sis thaum lub sij hawm peb los ntseeg Vajtswv lawm mas peb ho yuav tsum thov Vajtswv tis npe. Peb tsis tis npe mas peb txawm txhawj tias ib tsam ces me nyuam ho tsis hlob ces peb nco ntsoov tau tus me nyuam mas peb tis npe li ntawd. Yog no peb paub tau tias cov ntseeg Vajtswv lawb dab lawm mas peb muaj ib txoj cai rau cov ntseeg Vajtswv, txoj cai no yog cai ploj cai tuag, cai noj cai haus nyob rau peb kev, peb yog txoj cai ntawd nyob rau peb cov ntseeg Vajtswv ua ib txoj kev swm rau peb txoj kev lawb dab. Ces peb suav, o, yog li no ces kuv ntseeg Vajtswv ntag, zoo li no ces yog tim nyob tuaj ceeb tsheej ntag, tab sis mas Yexus tsis lees paub, Yexus tsis lees paub. Yexus yeej tsis qhia tau tias txhua tus tib neeg lawb dab mas txhua tus ntawd yuav tsum tau mus dim nyob Vajtswv teb chaws, Vajtswv tsis tau hais li ntawd. Vajtswv tsis tau hais. Tswv Yexus hais tias yog tus uas ntseeg, yav tej kev cai no peb los ntseeg Vajtswv peb yuav tsum tau muaj txoj cai. Tab sis kom peb nco qab ntsoov tias cov cai ntawd yog hloov pauv kab li kev cai ua dab ua qhua tias peb los ntseeg Vajtswv ces peb hloov pauv tej yam, yam uas ua rau dab mas peb tsis siv lawm xwb. Tab sis thaum peb los ntseeg Vajtswv mas peb muab cov cai ntawd hloov ua peb txoj kev ntseeg Vajtswv, es hauv lub siab peb tsis muaj Tswv Yexus nyob rau hauv. Sawv daws cia siab rau txoj cai, vim txoj cai no ua rau yus mus poog tau pawg ntseeg. Yog kuv tsis ua li no ces yuav ua li cas yom? Tsis muaj phooj muaj ywg, tsis muaj neej muaj tsav ces lawv mus pe hawm Vajtswv tas ces kuv yuav tsum tau mus, yog kuv tsis mus no ces yog ua cas? Mus ploj tuag ces lawv tsis pab, mus tshoob kos ces lawv tsis poog lawm. Nyob rau peb pawg ntseeg peb muaj cov cai nyob rau peb pawg ntseeg tias yog ib leeg tshoob kos nyob rau hauv peb pawg ntseeg mas peb tsis tas zoo li cov laus thaum ub lawm, peb yuav tsum tau muaj kev hlub es yuav tsum tau muaj kev pab. Yog koj muaj ib tug ntxhais uas mus ua neej ces peb siv taws xwb los peb siv taws ntau ntau li ntawd ces koj tuaj ib hlau kuv tuaj ib hlau. Yog koj tsis kwv ces pawg ntseeg nco ntsoov thiab, yog koj tsis kwv pab ces pawg ntseeg kuj nco ntsoov ntsia ntsoov thiab. Thaum twg txog koj ces kuj nyob ntsiag to lawm thiab ntag. Yog tias ib tug tau tas sim neej nyob ib zej zog twg mas tsis tas yuav zog yuav ob tug zog ua tus sawv nthe xwb. Sawv nthe ces tas zej tas zog sawv mus tua nyuj tua twm tua qaib tua npua ua nta kom ntees tuag ntawd tiav ib leeg, kwv laus tawm ib leeg ciab ciab txhuv ces peb nta nws tuag ntawd tiav, ces nws tsis khwv. Ces coob leej ntau tus ntseeg Vajtswv mas lawv tias ua li no ces koom pawg ntseeg, ces thaum twg muaj kev iab kev khwv tuaj ces thiaj muaj neeg txhawb thiaj muaj neeg pab ces yuav mus poog pawg ntseeg kom muaj phooj ywg. Ces ib tsam xib hwb tsis tuaj thov Vajtswv nyob tsev tshiab ib tsam tsis tau zoo mob tsis tau zoo nkeeg, ces yuav tsum tau mus poog pawg ntseeg tsis mus no ib hlis yuav tsum mus zaug puav thiab. Muaj ib tug niam tsev, muaj ib tug niam tsev mas nws yuav plaub tug txiv. Nws yuav plaub tug txiv ces nws tuaj nrog peb pe hawm Vajtswv, yuav tus tas nrauj, nrauj tus tas yuav tus ob, tus ob tas tus peb, tus tas tus plaub, ces yuav tus plaub tuaj. Ces kuv nug tus niam tsev no tias koj tus txiv tim plaub no puas ntseeg Vajtswv? Nws tias xib hwb ntseeg mas, nws nyob qab teb nws ntseeg heev, nws mus pe hawm tuab tuab thiab. Los ntawm no ces kuv tseem yws yws nws hais tias kom nws tuaj koom pawg ntseeg thaum twg li cas thiaj muaj neeg pab, thiab tuaj koom pawg ntseeg thiaj muaj npe rau hauv pawg ntseeg. Mas sawv daws xyov siab hais tias yog ntseeg Vajtswv ces muaj npe rau hauv pawg ntseeg ces dim nyob ntuj ceeb tsheej ntag no los yog. Ces sawv daws xyov siab li ntawd ces mus kom muaj npe nyob rau hauv pawg ntseeg tseeb tiag. Tswv Yexus tsis hais li ntawd. Xib hwb Paulus tias tsuas yog tus ntseeg Vajtswv thiaj suav hais tias tus uas ncaj ncees thiab tau txoj sia. Koj yuav coj cai npaum li cas, noj mov yuav ua Vajtswv tsaug, pw yuav thov Vajtswv, mus kwv taws los thov Vajtswv, yuav noj ib qho ncuav los tseem ua Vajtswv tsaug tag huv tib si los koj lub siab tsis ntseeg, Vajtswv tsis suav tias koj yog tus ntseeg Vajtswv. Yog li no tus fwm Vajtswv tsis yog tus coj cai, thiab tus fwm Vajtswv tsis yog tus ua txhua yam li Vajtswv txoj lus tau qhia, tab sis nws lub siab nws yuav tsum ua li Vajtswv txoj lus tau qhia, tab sis nws lub siab yuav tsum yog tus uas ntseeg Tswv Yexus, es muaj Tswv Yexus nyob rau hauv nws lub siab. Yog li no kom peb paub tau tias txib Paulus thiaj hais tias tsuas yog tus uas ntseeg xwb mas thiaj yog tus uas haum Vajtswv siab. Vajtswv tsis suav hais tias koj mas yog tus noj Yexus rooj mom, kuv yog tus ua kev cai npej, koj yog tus kws mus tshaj moo zoo, kuv yuav ua xib hwb, koj yog tus kws thawj coj mas yuav dim lug. Cov no hauj lwm no mas yuav dim nyob rau ceeb tsheej dag lug. Kuv ib xyoos twg Vajtswv pub kuv 10 tus qaib muaj ib tug qaib no mas dim dag lug. Vajtswv tsis suav li ntawd. Tsim nyog peb to taub paub tias kuv nug tias kuv puas yog tus ntseeg xwb. Yog kuv ntseeg lawm kuv muaj cuab kav ua txhua yam li Vajtswv txoj lus tau qhia, kuv thiaj yog tus fwm Vajtswv. Yog li no, vim txawm txib Paulus thiaj pom tau hais tias cov neeg uas ntseeg nyob Kalatias los mus nug hais tias ua li peb ntseeg Vajtswv lawm peb puas tseem coj cai? Muaj ib txhia tias peb ntseeg lawm tsim nyog peb yuav tsum tau coj cai. Ces xib Paulus hais li ntawd, tab sis xib Paulus mam los teb cov ntseeg nyob Kalatias tsis yog txhua tus uas ntseeg thiab ua neeg ncaj ncees tus ntawd thiaj tau txoj sia. Yog li no kom peb paub tau hais tias tus ntseeg tus ntawd thiaj ua tau haum Vajtswv siab. Yog li no koj yog tus ntseeg Vajtswv lawm, koj mus txog tom hav zoov, koj pom tus yam khoom nyob tom hav zoov koj puas nkag cev tes kov? Yog tus uas coj cai nws lub siab tsis ntseeg txog tod ces ntsia pem pliag tsis pom ntsia nrad tsis paub seb ib kwv kuv khaws nkaus ntag, noj luag qaib khaws luag qe ntag. Txog nrad tsis pom cov ntseeg, txog pem tsis pom cov ntseeg seb pib cov ua lus tas kuv nkag tub quaj txig ntag. Tsam peb tus uas cuaj tus tsis qaug cawv thiab, los sim ua li ntawd thiab. Tab sis kom peb to taub paub tias Vajtswv yog tus tshuaj xyuas thiab nws yog tus nyob saum lub ceeb tsheej ntsia ntsoov koj thiab ntsia ntsoov kuv. Yog li no kom peb to taub tias peb yog tus fwm Vajtswv lawm, peb nyob ua pawg ntseeg, peb yog pawg ntseeg tab sis peb tawm tos tsis muaj leej twg los peb yog tus ntseeg Vajtswv. Vajtswv thiaj suav tias peb tus fwm Vajtswv. Ntau leej ntau tus thaum lub sij hawm uas xib hwb Phùng Quang Huyến, xib hwb Phùng Quang Huyến tuaj nws kuj qhia rau lawv pawg ntseeg Loos Tses. Nws hais tias cawv haus ntau, nej nrhiav qe Vaj Lug Kub twg uas tsis txwv tsis pub haus cawv tseeb tiag. Vaj Lug Kub yeej muaj qhov tias tsis pub haus, tsis muaj qhov tias tsis pub haus cawv, yeej muaj. Me ntsis nyob tau tab sis xib hwb Paulus tias muab me ntsis coj los ua cawv tshuaj kho koj lub plab Timautes. Thaum xib hwb Phùng Quang Huyến hais li ntawd mas sawv daws cov nom cov tswv mas lawv sov siab, tom qab ntawd mas lawv tuaj yuam cov xib hwb haus cawv, yuam cov thawj coj saib nej tsis nco thaum lub sij hawm nws tuaj tom uas Nyam Hmoob Vim Tab Nam, nws hais tias cawv haus tau no ne, cawv haus tau no ne. Ces coob tus cov xib hwb muaj tus puav qeeb nom tswv kab hais li, muaj tus puav thawj coj, muaj tus puav tswv cuab los lawv ua twj ywm nyiag cawv haus tau na yog. Xib hwb hais li no thiab ces nom tswv kuj hais li no thiab ces haus tau thiab. Tab sis kom peb to taub peb yog neeg ntseeg Vajtswv, muaj Tswv Yexus nyob hauv peb lub siab lawm, yog koj yuav siv ua cawv tshuaj tsim nyog ua Vajtswv tsaug, Vajtswv thov koj pub kuv haus qhov cawv no ua tshuaj los raws kuv tej mob tej nkeeg kom yuav zoo tag, kom yuav zoo tag. Ua Vajtswv tsaug, ntau leej coob tus lawv siv cawv tshuaj coj los mas tias qhov no yog ua cawv tshuaj xwb tab sis mas hauv qab txag mas cov cawv tshuaj hauv qab txag mas puab piv lub no nyuam tas lub tod tuaj. Ib kiab cawv tshuaj ua cas ob tim npom cawv tshuaj tas lawm thiab, cawv tshuaj tas thiab. Yuav ua li cas kom yus to taub thiab tig tau rov qab los nug tias kuv puas yog tus ntseeg thiab kuv puas yog tus fwm Vajtswv? Tseeb tiag kuv yog tus fwm Vajtswv tiag. Vajtswv txoj lus qhia tias Vajtswv tsis suav tus uas coj cai, tab sis Vajtswv suav tus uas yog tus ntseeg thiab yog tus uas ncaj ncees xwb, Vajtswv suav. Yog li no, kom peb to taub paub hais tias peb ntseeg Vajtswv tsis yog kom peb mus kaus moj, peb ntseeg Vajtswv tsis yog kom peb muaj pawg. Coob leej ntau tus ntseeg Vajtswv lawv cia siab rau thaum tuag. Tiam sis kuv hais pub rau peb tias peb ntseeg Vajtswv kom peb cia siab rau thaum ciaj. txhob ntseeg Vajtswv rau tau tuag. Yog koj ua neej nyob, koj ntseeg Vajtswv, koj cia siab rau thaum uas ib pas uas tsis tuaj muaj neeg cev tes xwb, koj puas nkag rau saum ntuj ceeb tsheej? Kev cai pam tuag, koj tuag lawm, xa kev cai rau los koj ntseeg Vajtswv koj mus saum ntuj ceeb tsheej, tsis ua kev cai lawm koj mus saum ntuj ceeb tsheej, yog koj ib tug ntseeg Vajtswv. Tiam sis coob leej ntau tus tias yuav tsum ua, zoo li tus niam tsev mas tas kuv hais, yuav tsum ua kom muaj npe rau pawg ntseeg thiab yuav tsum mus es muaj tshoob muaj kos lawv thiaj pab, yuav tsum mus es muaj ploj muaj ntug lawv thiaj pab. Tiam sis kom peb to taub hais tias peb tsis yog ntseeg Vajtswv rau thaum tuag, peb ntseeg Vajtswv rau thaum ciaj. Thaum peb uas tseem ua neej nyob no, peb muaj Yexus nyob rau peb. Thaum peb tuag, muaj qab hau peb tus ntsuj plig rau saum ntuj ceeb tsheej. Yog li no kom peb to taub paub hais tias txhob tso siab lossis txhob cia siab rau thaum uas peb tas sim neej ib pas uas tsis tuaj, peb kom tau chaw vam, kom tau chaw paug nyob rau pawg ntseeg xwb. Yog li tus ntseeg uas fwm Vajtswv yuav coj li cas? Kom peb to taub tias tus ntseeg uas fwm Vajtswv lawm yuav tsum tau coj li Vajtswv txoj lus, mas tus ntawd thiaj yog tus uas fwm Vajtswv tiag. Thaum Tswv Yexus los mas nws los ua ntau yam txuj ci tseem ceeb. Nyob rau hauv ntiaj teb tsis muaj ib leej twg muaj hwj chim li Yexus tus kws peb ntseeg nws muaj. Peb tsis tau hnov tej lus uas Tswv Yexus hais, tsis tau paub tej lus uas Tswv Yexus, tsis to taub tej lus uas Tswv Yexus hais lub ntsiab yog li cas tiag. Cov thwj tim yav thaum ub thiab cov neeg uas caum Tswv Yexus tsheej poj tsheej poj li ntawd, mas lawv pom tej hauj lwm uas Tswv Yexus tau ua, mas lawv xav txawv kawg nkaus. Ua cas tej tus dig muag los pom kev, tej tus dig muag los pom kev, tej tus lag ntseg los hnov lus tuaj, tej tug tuag tes los nws cia li zoo, tej tug khoom duav los rov ncaj, tus tuag plaub hnub tsw lwj lawm los nws sawv qhov tuag rov qab los. Mas sawv daws zoo siab kawg nkaus, tus no mas yog Vajtswv tiag, tus no ua tau tej txuj ci tseem ceeb tiag na. Mas ntshe peb yuav caum, peb yuav ntseeg nws. Sawv daws tas tuaj tas teb tas chaw tuaj caum Yexus qab, tus sab xav saib Yexus ua tej txuj ci dab tsi. Tus tuaj mas nws xav kom tias nws zoo mob, tus tuaj los mas nws xav kom nws muaj kev kaj siab. Ces coob leej ntau tus tuaj rau hauv caum Tswv Yexus qab, mas lawv ntshaw tej ntawd xwb. Peb nco ib zaug uas cov neeg coob coob caum Tswv Yexus qab mus tim tus Yexus sab tim ub, lawv mus txog tid pom Yexus nyob rau tid. Thaum nce nkoj cas tsis pom Yexus nce nkoj, tab sis txog tid Yexus nyob rau tid. Yexus hais rau lawv tias, Yexus tias, nej xav tau noj es nej caum kuv los, tsis yog nej pom tej txuj ci tseem ceeb kuv ua puas yog? Peb saib hais tias lawv tau mov noj, Tswv Yexus mam hais tias, cov mov uas nej poj koob yawm koob muab rau nej noj tom roob moj sab qhuav yuav lwj, tab sis nej yuav tsum noj cov mov uas kuv muab rau nej noj. Thaum xaus kawg, Tswv Yexus tias nej yuav tsum tau haus kuv cov ntshav thiab noj kuv cov mov. Kom peb to taub paub hais tias ntau leej coob tus thaum lub sij hawm ntawd mas lawv xav tsis thoob rau tej hauj lwm uas Yexus ua. Yexus ua txawv kawg, txawv dua txhua tus neeg uas nyob rau ntiaj teb uas kwv lam puag thaum los txog ntua cas tus dig muag tsis pom kev. Hnub no ces Yexus los txog tus ntawd cas ces muab dim dim txiv av nkos coj pleev ces Yexus lub qhov muag ces pom kev lawm. Zaum no ntshe peb caum nws, caum nws, ces coob leej ntau tus kuj kawm li Yexus ua mas sawv daws qhuas txhia na. Ces sawv daws qhuas txhia ces mus tuav Yexus lub npe mus ntiab dab, thiab tuav Yexus lub npe mus qhia mus zoo, thiab tuav Yexus lub npe mus ua txhua yam txhua tsav. Tab sis thaum Tswv Yexus pom lawv ua li ntawd mas Tswv Yexus hais li cas nyob rau Mathais tshooj 7? Mathais tshooj 7 mas Tswv Yexus hais tias, tsis yog txhua tus uas hu kuv hais tias tus Tswv, tus Tswv ces yuav tau mus ntuj ceeb tsheej. Tiam sis tsuas yog cov uas raws li kuv Txiv uas nyob saum ntuj ceeb tsheej lub siab nyiam xwb thiaj tau. Thaum txog hnub ntawd yuav muaj ntau leej hais rau kuv hais tias, tus Tswv, tus Tswv, peb twb tuav koj lub npe qhia Vajtswv txoj lus, peb tuav koj lub npe ntiab dab thiab ua ntau yam txuj ci tseem ceeb. Thaum ntawd kuv yuav hais rau lawv hais tias, cov neeg siab phem, cia li khiav ntawm kuv los. Ntau zaus peb cov fwm Vajtswv tab sis peb fwm rau ntawm cov cai. Yuav tsum tuaj pe hawm ib lub hli tus tuaj txog peb tuaj ob tuaj tej, ces peb tuaj tej, mas pawg ntseeg thiaj suav thiaj muaj npe nyob rau hauv. Ib tuaj ib lub hli twg tuaj txog ib tuaj xwb cov xib hwb yuav tsum tau taug qab mus nug mus hais, ces lawv txhob lawv txhawj tias tsis mus ib tsam tsis muaj dab tsi tuaj, lawv ho tsis saib, lawv ho tsis xyuas, lawv ho tsis pab. Mas cov no yog ua ib txoj cai rau peb. Tej lub sij hawm mas peb hais tias yog koj tsis ntseeg mas ib tsam mus yuav nyab tias lawv hu kim kim saib cov ntseeg Yexus los mus yuav lawv hu pheej yig lawm na. Ib tug 5 triệu xwb na, tab tej tus mas tsis ntseeg mas lawv muab qis ua 10 triệu tuaj na puas yog? Tab sis kom peb to taub tias peb ntseeg Tswv Yexus lawm tsim nyog tsis txhob coj cai, tab sis yuav tsum ntseeg Tswv Yexus. Cia Tswv Yexus ua peb tus Tswv nyob rau hauv peb, txais yuav Tswv Yexus ua peb tus Tswv, tsis muaj leej twg paub thiab tsis muaj leej twg pom los koj xyaum coj ua neeg ncaj. Yav thaum ub kuv coj lub neej txawv tab sis niaj hnub nim no kuv coj lub neej txawv. Yav thaum ub mas kuv yog neeg txoj neeg lwm cawv tab sis hnub no kuv los ntseeg Yexus mas kuv txawv lawm ntag. Ua peb lub neej raws li Vajtswv txoj lus tau qhia. Tswv Yexus qhuab qhia tom qab Tswv Yexus sawv qhov tuag rov qab los, mas Tswv Yexus sam fwm ob yam pub rau peb, peb yog cov ntseeg Yexus peb yuav tsum tau fwm li Vajtswv txoj lus tau qhia pub rau peb thiab coj li. Thaum Tswv Yexus sam fwm mas Tswv Yexus sam fwm txog kom peb yuav tsum tau muab neeg kev cai raus dej. Thib ib qho peb yuav tsum noj Yexus rooj mov mas Tswv Yexus sam fwm kom peb yuav tsum to taub ntawm Mathais tshooj 28 thaum Tswv Yexus sawv rov qab los mas Tswv Yexus tias yog li ntawd nej cia li mus qhia txhua haiv neeg qab ntuj no kom lawv los ua kuv cov thwj tim. Nej yuav tsum tuav Vaj Leej Txiv, Vaj Leej Tub thiab Vajtswv tus Ntsuj Plig lub npe dawb huv, muab lawv kev cai raus dej, thiab qhia kom lawv paub coj raws li txhua yam uas kuv tau qhia rau nej lawm. Thiab kuv yuav nrog nraim nej nyob mus txog lub sij hawm uas ntiaj teb no kawg. Lo lus ntawm no yog lo lus uas Vajtswv sam fwm, tiam sis coob leej ntau tus tam sim no peb nyob rau pawg ntseeg, peb mus pe hawm Vajtswv, peb pab Vajtswv lub hauj lwm, tiam sis muaj coob tus tsis kam kev cai raus dej. Yuav ntseeg Vajtswv thaum twg los nws yeej tsis kam, koj nug thaum twg no nws yeej tsis kam, nws yeej los hu nkauj tshwj xeeb, nws yog pab ntaus taub, nws yog pab ntaus dib tab, tab sis ntau tus tsis kam ua kev cai raus dej li Tswv Yexus cov lus Tswv Yexus hais. Tiag peb yog tus ntseeg Vajtswv, peb mloog li Vajtswv cov lus sam fwm mas peb yuav tsum tau ua. Ntau tus lawv dab mas lawv tsis kam ua li ntawd. Ntau tus ua kev cai raus dej lawm kuj tsis coj li Vajtswv txoj lus thiab. No nyob rau hauv pawg ntseeg muaj li tej ntawd nyob rau hauv, kom peb to taub tias peb yog tus ntseeg Vajtswv ces tsis yog peb ua kev cai raus dej los ntawm sab nqaij daim tawv xwb, tab sis peb koom tuag nrog Tswv Yexus li Tswv Yexus cov lus Tswv Yexus tau qhia, rau raus dej ib yam li peb koom tuag. Yexus yog tus uas tuag tiag, tab sis Yexus muaj kev hlub heev. Yexus kom peb tuag cuav rau hauv dej es sawv hauv dej rov qab los ib yam li Yexus sawv, Yexus tus uas sawv tiag, tab sis peb tus sawv cuav los Vajtswv zam txim pub rau peb thiab Vajtswv yog tus uas sam fwm li ntawd. Vajtswv xav kom peb ua li ntawd, tab sis thaum peb raus dej tas lawm los peb ua lub neej tsis yog tus ntseeg. Muaj ib tug xib hwb, nws muab ib pab neeg ua kev cai raus dej. Thaum ua ua txog ib tug tub uas nws rau rau dej ces nws sab tes ntawm no nws tsis pub tub. Tus xib hwb niam tus uas tub hluas ntawd qis rau dej mas sab tes nws sib tsa siab li ntawd, rau ntub taub hau tej tag tab sis txhua sab tes ntawd ces xib hwb tom qab xib hwb mas nug tias yog ua cas me tub, koj sab tes ntawm no koj tsis pub kom ntub dej? Tus tub hluas ntawd teb tus xib hwb ntawd tias xib hwb, rau qhov kuv sab tes no kuv tseem xav mus nyiag lawm es kuv tsis xav kheev kom ntub. Ntub cov mas tau tas tab sis sab kuv tsis kheev ntub no, kuv tseem xav cia sab tes no nyiag lawm. Ntau coob leej ntau tus peb cov neeg ua kev cai raus dej mas yog yug tuaj tshiab thiab tab sis peb rau cuav mus ntawm qhov Tswv Yexus tuag hauv dej, Tswv Yexus tuag saum ntoo khaub lig es peb rau rau dej li Yexus cov lus Yexus kom peb tuag cuav. Tab Yexus sawv hauv tas rov qab los ces peb rau rau dej sawv ib yam li kom peb koom tau nws lub cev peb sawv cuav. tab Yexus sawv tiag. Yexus xav kom peb txhua leej txhua tus coj kev cia rau peb nco ntsoov, koj yog ib tug hwm Vajtswv tiag, koj nyob hauv pawg ntseeg lawm, koj muaj npe rau pawg ntseeg lawm kuj tsis suav tias koj yuav dim nyob tus ncauj ntseeg. Nco ntsoov hais tias koj muaj npe rau pawg ntseeg lawm koj yuav tsum hwm Vajtswv, mus pe hawm Vajtswv txhua lub tuaj. Vajtswv pub peb ib lub tuaj ntawd yog xya hnub pub rau peb, tab sis Vajtswv siv ib hnub ntawd Vajtswv tsis yuav tag nrho ib hnub, 9 teev mus txog 10 teev. Tsam no yog peb tsis muaj rooj li no peb twb tso ntev lawm, Vajtswv yuav li ntawd xwb. Koj yog tus hwm Vajtswv tsim nyog koj coj. Koj yog tus kws hwm Vajtswv, pawg ntseeg yuav qw ua hu ib yam dab tsi twg nyob rau pawg ntseeg ces tsim nyog pawg ntseeg yuav tsum koom tes pab koj pauv ntev ntev. Ntau tus ua tswv cuab nyob rau hauv pawg ntseeg, muaj peb tej tus niam tsev ntsib kev txom nyem, tej lub cuab yig ntsib kev khwv mus kho mob, yog xib hwb thawj coj ua hu tias tsim nyog peb ib leeg pab txhib txhiab pab nws kho mob hauv tsev tshuaj. Muaj tej tus niam tsev twb tsis tau mus txog thiab, tej tus niam tsev twb hais tias, yog txom nyem ces xij peem nyias mam ris nyias los txog kuv, kuv ris kuv na. Kuv hais rau sawv daws tias peb cov hwm Yexus Khetos peb koom ib lub cev nyob rau Yexus Khetos, mob luag yeej mob yus, mob yus yeej mob luag tib yam. Tiam sis coob tug kuv hais rau sawv daws tias koj puas xav mus tau 5000 nyiaj hauv tsev tshuaj? Koj puas xav tau 5000 nyiaj uas mus nyob hauv tsev tshuaj? Nkawd ob niam txiv mus kho mob nyob rau tsev tshuaj, nkawd pw ib lub av tuaj nyob rau hauv tsev tshuaj. Nkawd siv nyiaj txiag ntawm nkawd tus kheej tsawg yuav tsum tau 1 triệu lossis 2 triệu ntej. Peb cov nyob hauv tsev, nkawd mus pw hauv tsev tshuaj nkawd thaj qoob nkawd ua, zoo mas peb cov Hmoob yog cov uas ua pob kws, yog cov ua liaj, lawv cog liaj tas tab sis nkawd thaj liaj tseem nyob. Kom koj nco tau tias yog koj koom hauv Yexus lub cev es hwm Yexus npob txog koj siab, kuv coj li Vajtswv txoj lus qhia, kuv yuav tsum cev tes pab ib leeg 5000. Peb ib tug ua tau 500 txhiab pab cawm tau nkawd ob peb hnub no nyob rau hauv tsev tshuaj. Ib leeg fij ib hnub zog pab nkawd coj mus thaj liaj tos nkawd los, ces nkawd thaj liaj xwb. Koj poob ib tug zog ces poob 5000 nyiaj xwb, tab sis nkawd poob 20 tus zog, yog nyob 10 hnub nkawd poob 20 tus zog, thiab nkawd poob thaj liaj. Yog koj koom tes, koj yog tus ntseeg Vajtswv tiag tiag, hwm Vajtswv tiag, koj yuav tsum koom hauv Yexus lub cev. Yog koj koom tau Yexus lub cev, tej yam hauj lwm no tsis khwv rau koj ua, koj yuav tsum tau ua tej yam hauj lwm zoo li no yog koj koom tau rau hauv. Kom peb paub tau tias puas tas kuv hais pub rau peb, ib pawg ntseeg peb muaj kab tshoob kev kov noj, ob hnub no tsis muaj taws, yog koj kom nws mus txiav taws koj mam mus kwv mas nrhiav tsis los. Nej no nyob tau ze rau ntxwaj mas nej tsis muaj taws, peb tiv tsis muaj. Ib leeg mus xawb ib hlau taws kom luam qhov tuaj mas muaj txaus, nyias yuav tau nrhiav, nyias yuav nrhiav tau nyias ib hlau, tab sis kom mus nrhiav ib pawg peb mus kwv mas tsis muaj. Yog li no, yog ib ntees ploj ntees tuag peb koom ua li no, ib ntees tshoob ntees kos peb koom ua li no, vim los ntawm Yexus peb thiaj koom ua tau li no. Yog tsis los ntawm Yexus peb ua tsis tau li no. Yog li no, kom peb nco qab ntsoov, peb yog tus ntseeg Yexus lawm, peb koom hauv nws lub cev nqaij daim ntawv lawm, peb ua txhua yam li Vajtswv txoj lus tau qhia tseg pub rau peb. Tog kawg, peb yog neeg koom hauv Yexus rooj mov. Yog tus hwm Yexus lawm tsim nyog txhua hnub hli twg mas koj los koom Yexus rooj mov. Yexus hais tias nej yuav tsum ua li no nej thiaj nco ntsoov kuv. Thaum nej haus khob dej, thaum nej noj thooj mov mas nej nco ntsoov. Coob leej ntau tus niaj hnub nim no nws saib txoj kev ntseeg yog txoj cai rau peb lawm. Ces sawv daws tsis mob siab, sawv daws tsis cia siab, sawv daws tsis nquag, sawv daws kuj tsis nyiam mus pe hawm Vajtswv. Saib zoo nkaus li txoj kev ntseeg yog ib txoj kev cai pub rau peb, txoj cai ntawd yog txoj cai pab, cai noj cai haus, cai tis npe laus tis npe hluas, cai tis npe me nyuam, cai fij vaj fij tsev, no yog txoj cai pub rau peb xwb. Kuj ho nco ntsoov tias ib lub hli mas peb los noj Yexus rooj mov ib zaug, peb tsis nco tias rooj mov ntawd tseeb tiag. yog Vajtswv cov neeg sam hwm. Vajtswv yuav tsum kom peb ua ntau tus, peb tias luag dej lawm, koj yog tus fwm Yexus Khetos tiag tiag, koj yeej tsis coj li Vajtswv txoj lus tau qhia. Thaum twg xav noj los noj, tsis noj los tsis ua cas, yus tsis ua yuam kev qhov twg los kuj tsis pom los noj Yexus rooj mov puas zaug thiab. 10 hnub tog li peb hlis plaub hlis tuaj koj noog, kuv nkees li kuv tsis noj xwb. Peb yuav tsum to taub tau tias yog peb ib tug tib neeg uas yuam kev lawm, nco qab ntsoov lees txim pub rau Vajtswv kom koj tau sij hawm khiav rov qab los koom hauv Yexus lub cev, noj Yexus rooj mov, thiab haus lub khob uas dej liab piv txog Yexus cov tshav. Nco qab ntsoov los koom nyob rau hauv kom koj txhob khiav deb. Muaj yam dab tsi ntawm koj ua yuam kev, muaj tej tug nws mus ua yuam kev lawm, nws ho saib tsis taus Yexus rooj mov ua rooj uas tseem ceeb rau nws. Nws los mas nws cia xav tias kuv ua yuam kev tab sis cov thawj coj cov xib hwb cov ntseeg tsis pom ces kuv cia li noj cia li haus, nws cia txhob txwm noj li ntawd. Tab sis thaum xib hwb Paulus los mus qhia cov lawv tuaj koom noj Yexus rooj mov tiam yav thaum ub mas xib hwb Paulus tias nej saib tsis taus cov neeg txom nyem. Thaum nej tuaj ua ke noj Yexus rooj mov mas ib txhia tsis tau noj, ib txhia tuaj txog nej twb noj tsau haus qaug lawm. Tiam thaum ntawd noj Yexus rooj mov txawv li peb tiam niaj hnub nim no, lawv noj mas lawv noj kom tsau ntag, noj kom tsau ntag, puv phaj puv ntim ntag. Tab sis niaj hnub nim no peb tsuas ua ib qho me me uas piv txog Yexus lub cev, thiab muab qhov dej liab piv txog Yexus cov tshav xwb. Ces ntau tus ua yuam kev lawm ces cia los qi muag noj, qi muag noj ib ntus ces nws tuaj mus pe hawm Vajtswv ces ua li cas? Vim saib tsis taus li Vajtswv txoj lus qhia ces tias Vajtswv yuav rau txim. Yog tsis ua li no nej muaj coob leej ntau tus thiaj raug ploj raug tuag lawm. Ntau tus peb tuaj mus pe hawm Vajtswv, peb saib tsis taus Yexus rooj mov li ntawd. Sawv daws tuaj mus pe hawm Vajtswv tej tug mas nws hu nkauj txog tog nws ua li cas? Nws hu nkauj tsim nyog, nws hu nkauj qhuas Vajtswv, hu kom tas dag tas zog, tab sis nws hu nkauj txog tog nws mas nws cas, nws sab ntsuj plig ntawm no nws cia tsaug zog, nws sab ntsuj plig nws cia tuag nws sab ntsuj plig lawm, rau qhov nws saib tsis taus Yexus rooj mov. Saib Yexus rooj mov tsis tseem ceeb dab tsi rau. Muaj ntau tus cia li nkees cia li tuag sab ntsuj plig. Muaj tej tus mas nws tsis los noj, mas muaj tej tus nws txhob txwm los noj. Tej tus mas nws ho cia li yoo los Yexus rooj mov, tsheej tog yoo koj noog los nws tias thaum twg nws noj nws mam ua ntawv. Tab noog txog nws mas nws tsis qhia tias nws ua yuam kev qhov twg. Tsim nyog kom peb nco qab ntsoov, peb nrhiav sij hawm yuam kev qhov twg, peb yog neeg nqaij daim tawv xwb, peb ua tsis tau lub neej dawb huv li tim tswv ceeb tsheej. Tab sis muaj qhov twg yuam kev qhov twg, Vajtswv tus Ntsuj Plig qhia hauv peb lub siab, peb tus kheej rov qab nkaug peb tus kheej rau peb, peb tso tseg thiab peb mloog li Vajtswv tus Ntsuj Plig qhia pub rau peb. Los lees txim rau pawg ntseeg, los koom Yexus rooj mov. Tus uas nws ua yuam kev lawm los nws tsoom txhob txwm los noj. Qhov no yog peb txoj kev fwm Yexus Khetos. Peb nco ntsoov, peb txoj kev fwm tshwm tuaj los ntawm peb tes hauj lwm, thiab peb txoj kev fwm tshwm tuaj los ntawm peb lub neej. Qhia rau lwm leej tus pom, qhia rau zej zog paub hais tias peb yog tus uas ntseeg Yexus, peb yog tus coj li Vajtswv txoj lus tau qhia. Tsis muaj leej twg paub, tsis muaj leej twg pom, muaj ib tug, tus ntawd yog Vajtswv tus kws muaj hwj chim nyob saum ntuj ceeb tsheej, kom peb nco tau li ntawd. Dab Ntxwg Nyoog mas dab Ntxwg Nyoog nyiam nyiam kev txhaum, tab sis mas dab Ntxwg Nyoog mas nws tsis ntshai kev ncaj ncees. Koj yeem ua txhaum mas dab Ntxwg Nyoog yeem zoo siab, tab sis koj yeem ua ncaj ncees mas dab Ntxwg Nyoog yeem ntshai, yeem ntshai. Koj yog ib tug neeg fwm Vajtswv lawm, koj tsis nrhiav sij hawm thaum koj yuam kev koj qaug zog, koj tsis nrhiav sij hawm rov qab los cuag Vajtswv, mas ntev mus ntev tuaj, koj yuav khiav deb zuj zus, khiav deb zuj zus. Thaum thaum twg koj yuav los cuag Vajtswv, koj yuav lees txim pub rau Vajtswv mas, koj yuav los pab Vajtswv lub hauj lwm, koj yuav los noj Yexus rooj mov mas muaj ib lub sij hawm kawg nkaus rau koj tias txhob noj, txhob noj, rau qhov kuv muaj li no lawm. Lub sij hawm nkaus rau koj, koj cia rov qab txaj muag rau koj tus kheej, koj cia li ua ntsiag to mus txog thaum twg koj lub siab zoo koj mam rov qab los noj Yexus rooj mov. Koj ua li ntawd tsis tau. Yuav tsum to taub hais tias kuv yog tus fwm Yexus Khetos, kuv yog tus kws ntseeg Yexus Khetos lawm, kuv yuam kev qhov twg kuv mus txhos caug thov Vajtswv lees txim qhov ntawd ntag. Peb saib peb cov xib hwb mus thov Vajtswv tiab dab, muaj tej lub sij hawm peb tsis tshua nyiam mus thov Vajtswv tiab dab. Tsis ntev tas no muaj ob tug tswv cuab hu rau kuv hais tias xwb, koj puas nyob hauv tsev? Peb tiab dab kawg kev lawm, thov koj tuaj thov Vajtswv nrog peb thov Vajtswv tiab dab. Kuv hais rau nws tias kuv tsis dim tes, tab sis tseeb tiag kuv qhov yog qhia moo zoo xwb tsis yog mus tiab dab. Cheem tsum tej lub sij hawm muaj tus tib neeg dab nkag rau hauv lub cev, peb yuav tsum tau tiab. Tab sis feem coob cov neeg tsis fwm Vajtswv yog cov dab thiaj nkag tau rau xwb. Koj mus ntiab dab mas ntiab kom nws zoo, lub sij hawm dab tawm tag lawm ces nws tsis ntseeg Vajtswv, nws lub neej xyaum kev qwb, ces kuv tsis xav mus ntiab dab. Lawv coob leej tau tus hu kuv, kuv yeej cas kuv tsis mus ntiab dab rau lawv. Yog koj ntiab dab, dab tawm nws tsis ntseeg Yexus, nws tsis dim nyob ntuj ceeb tsheej. Yog li kom peb to taub paub tias thaum koj mus ntiab dab rau ib tug tib neeg twg, thaum zaug koj mus mas dab cem koj, koj los txog tsev muaj tej lub sij hawm peb neeg peb ua tau dawb huv tab sis koj los lees txim rau Vajtswv tias Vajtswv thov koj zam txim. Kuv tsis nco tau kuv cem poj niam ob suab, hais poj me nyuam ob los, lossis kuv ua ib yam dab tsi hauj lwm yuam kev, koj kuv paub kuv lawm kuv lees txim pub rau koj, koj rov qab mus thov Vajtswv thiab dab lwm zaus tsa tes ces dab quaj hawm li ntag, dab khiav tawm ntag. Kev lees txim yog ib yam cuab yeej uas muaj zog heev. Thaum koj lees txim dab ntshai, Vajtswv zam txim pub rau koj tas dab yuav khiav. Tab sis koj tsis lees txim, dab zoo siab. Dab yog tus nkaug koj txhua hnub rau tej yam koj ua, nkaug koj txhua hnub qhov uas koj yuav los pab Vajtswv lub hauj lwm. Yog koj tsis kam txiav txim siab los lees txim ces dab yuav nkaug koj qhov ntawd. Muab koj qhov ntawd tias nev, nev, nws yuav ua tias mas dab tias nev, nev tshuav koj qhov ne. Muaj ob kwv tij mus ua zog rau ib tug tswv. Ob kwv tij ua zog rau ib tug tswv ces thaum ntawd tus tswv yuav mus ua hauj lwm dab tsi twg mas ib hnub mas tus tswv yuav tsum cob hauj lwm rau ob kwv tij. Tij yuav tsum ua npaum no txoj hauj lwm, kwv los yuav tsum ua npaum no txoj hauj lwm. Txhua hnub ob kwv tij tau hauj lwm sib npaug li ntawd, tab sis tus tswv ntawd muaj ib npoj hos, tus kwv nyiag tus tswv ntawd ib tug hos tuav noj ntawd. Hnub tom qab tus tswv ntawd rov faib hauj lwm rau ob tug kwv tij ntawd dua. Tus tij laug hais tias, koj ua kuv cov hauj lwm tag nrho na, ua koj cov tas mas ua kuv cov. Ces tus kwv tsis ua, ces tus tij laug hais tias, yog koj tsis ua, kuv qhia qhov koj nyiag tus hos ntawd rau tus tswv ntag. Ces tus kwv ua tus tij qhev tas li ntawd, lwm hnub rov ua ib yam li ntawd thiab, txhua hnub kuj rov ua ib yam li ntawd thiab, ua ua mus tom kawg. Tus tij faib, tus kwv tias kuv tsis ua. Tus tij ntxhi tias, koj tsis nco txog tus os ib lawm los? Kom tus kwv ntshai, zaum tus kwv ho ua hauj lwm rau tij ib zaug thiab, tab sis mas thaum lub sij hawm ntawd tus kwv mus thov tus tswv ntawd, hlob, kuv thov koj, kuv nyiag koj tus os txog tas, kuv tsis tau qhia koj. Tus tswv paub, tus tswv tias kuv twb paub lawm, kuv tos rawv seb hnub twg koj los lees txim rau kuv xwb. Peb neeg peb zoo ib yam, dab ntxwg zov zov peb, yog koj lees txim, yog koj tsis lees rau Vajtswv, dab ntxwg nyoog los nkaug peb li ntawd txhua hnub kom peb phu tsis tau Vajtswv, peb ua tsis tau Vajtswv tus hauj lwm. Loj tsis me, tab sis peb sab ntsuj plig tsis peem hlob tsis tuag txog hnub uas peb cia tso Vajtswv tseg. Peb hawm los tsaug zog, hu nkauj los tsaug zog, sab laj los nkees, muaj dab tsi hauv pawg ntseeg los cas, kuv ua mus txog thaum koj khiav deb Vajtswv lawm. Yog li ntawd, kev lees txim yog ib yam cuab yeej tiv thaiv rau yus txoj kev ntseeg. Yog koj ua yuam kev twg lawm, nco ntsoov khiav los, koj yog tus fwm Vajtswv, nco qab ntsoov peb xyaum mloog Vajtswv txoj lus, nco qab ntsoov ua li Vajtswv txoj lus tau qhia pub rau peb. Nyob rau hauv 2 Petus tshooj 3 nqe 12 nws thiaj qhia li no hais tias, nej yuav tsum muab siab rau ntseeg, nej thiaj yuav paub peb tus Tswv Yexus Khetos uas yog peb tus Cawm Seej, thiab paub nws txoj kev hlub zuj zus. Sawv daws yuav tsum niaj hnub hwm nws thiab hwm mus ib txhis li. Amees. Yog li no kom peb paub hais tias peb yog tus uas ntseeg Vajtswv lawm tiag tiag. Vajtswv xav kom peb ntseeg lawm tiag tiag. Peb tsis yog tus tib neeg uas coj cai, peb yog tus uas ntseeg nws lawm, peb ua raws li nws txoj lus tau qhia tseg. Txhua yam hauv Vajtswv txoj lus qhia, peb yoog siv thiab peb yoog nco. Thov Vajtswv nrog nraim sawv daws. Zaj lus qhuab qhia no tsis tau xaus pub rau peb, tab sis lub sij hawm xaus pub rau peb lawm. Thov Vajtswv nrog nraim sawv daws nyob, sawv daws nyob zoo.